Mình thấy gì em trong thôn, bọn nó bảo khai giờ lúc mà gì cũng thế, school một tôi thấy này ya, bọn nó gì hà xin đâu phải xin, nó khăn nào mà nhiều khắc khéo ní xin. Kobong Patia kare sini Tipra Motha final na sing khabai khobai lam sogo. Kobong Patia Thanya Maria final na sing khabai khobai lam sogo. BCP Patia kare sini Tipra Motha final na sing khabai Motha final na khabai khobai lam sogo. Ata khoro phai be de. Gua apa nih bisa na haja ya Tipra Motha haja phai. Nindu Minisa. Parang kan? Parang. Belakang hambai tini ceng barai kepelawa paisok pajak tini bisi incas te regional presiden ni Saka mengbai tini ceng oro cikon te pandani bisingo kaca joining program khalekha total 7 family 21 voter BJP ya kari Tipra Motha tini borok phaikha tini BUBAGRA ni wanchong meng BUBAGRA ni nahar meng te tini Tipra sani adhikar no coba khaithani wo te krak khaina ni bagai borok tini 21 butar chini Tipra Motha bana orongkha chini family o phaikha hani bang borokno blai khe Tipra Motha party ni ngui te ane byaktigot ni ngui borokno kha kaham ya pharu phainai chalo te bu chini Tipra Motha ni BUBAGRA ni netritwe chini Tipra sani adhikar no choba khaithani wo te bu kwbang phainai hnai asa khayu haini hai borokno hamaya pharu khulumkha Jamatia no boni asok thaya asok no ngui kobong na jao. Telu ke apa lagi mana? Nge ang koi ne? Aku siapa lagi na? Dah, nge jaga apa? Bisa biar kalau Tipra Motha final na sing khabai khobai lam sogo. Bisa biar kalau Tipra Motha final na sing khabai khobai lam sogo. Bisa biar kalau Tipra Motha final na sing khabai khobai lam sogo. BUBAGRA ke CEM Sar ke Kung siap sama belanja hambai marau kan itu sing belanja tungganai kabang mangoro nunggu badminton semang checker chess football volleyball sing belanja kapur jata wo sing ini bus kang sering tangnai tei selain nom belanja sing tangnai sini Chandra rawa sini Tipra Motha bai kaisa meeting emne যোগদান সভা আর জায়গা চিনি CEM স্যার Khaima ফাঁকিয়া এই অনেক ধরনের খেলাধুলা হয়েছে বড়ি রঙি মানে যেমন খেতং বহারাव বাগুই যে ফুটবল হলি খেলাধুলানি ইয়াং বড়িনি হেবাन খেতং বিতরণ খাইजावनि बाङै जों बिलाय बोनो हामबाय दै पाइप्लेया जों दै बोनो हामबाय मारनाय दै जों दिनै पार्टीनि उङै दैबो अमहाय जदिसि स्टाफनो फाय खतनाय रन जों मा कबावबो दैबो आकर्षणखे जों जोगदान मा खायरनाय अमहाय सभा दैबो जों मा खायनाय दै सभा खायला हांखे जों दैबो दिनै पार्टी Tipra Motha पार्टी जों दैबो संनाय जों sini Tipra sani kamu sumu sini ulang seteng mana sini kamborok sumborok sini jalan tengah sonok keteng romani babanya sini mengnoroboy je sini tiap kusungsa sobano kami tangsina jeng Tipra sani sini hani nok pang hai kami uri naik kawin sini jalan tangsina ang asul saja ini hai te kaisa jagao chini kila am sayo no kaipim lai kamiwo join bisi जों पहिलाव Khaima bisi wo joining program namani yagulo tini or jaga phaisok phaija kaipim lai kamiwo or jaga bahai ne chini BUBAGRA no hamjakgwi te chini Tipra sa do phani adhikar no choba khainai hnoi dui family 7 butar tini Tipra Motha bana romkha chini adhikar no teibo choba khaitheni o krak khainai hnoi borok chini patio phaimani bagai borok no belai khe hambaya pharu kha hamya pharu byaktigot ni ngui te Tipra Motha party ni ngui जों जतनो साइमानो जे
Tipra sani bagai coba khainai ke chini bubagra hani bangoi borok bo haino agi chini family o korei phano bokhabai no kha kopurbai no chini coba no tei bokra khainai hanai borok tini oro phaikha haino hai borok no hambaya phar.